Cheñch tu, Marie-Thérèse. An tu-mañ. Cheñch tu, Marie-Chantal. An tu-mañ. N'eo ket fall. Cheñch tu, Marie-Louise. Tu-mañ zo skuizh. Cheñch tu, Marie-Françoise. Tu-mañ zo noazh. An tu-mañ zo poazh. 'Mije ket soñjet memestra 'mije lakaet ac'hanoc'h da c'hoarzhin kement diwar-goust un 33 tour. Marie-Françoise a oa en em gavet war e leve. Ha el labourerez e oa bet e-pad tout he buhez ha n'he doa graet nemet an dra-se labourat, labourat. Ha n'he doa kavet pitod ebet james. Ur wech en em gavet war e leve memestra he doa soñjet oh me 'garfe mat kaout unan bennak bremañ da zont da veajiñ un tammig gant Karsalin. Mais Marie-Françoise oa ur plac'h fin a ouie ober gant an internet. Setu e oa en em lakaet da lakaat e fri war Meetic evit kavout unan A-zoare, peogwir war Meetic e c'heller choaz. Ah bon? Ah, ha choaz mat, rak n'eo ket war Meetic 'vez ket goulennet nemetken pegen bras, pegen bihan, pegen pounner, pegen skañv, tata. Pep lodenn eus ar c'horf a c'heller choaz. Bon. Tout al lodennoù. An div vrec'h. Oh, a soñje Marie, Marie-Soaz, me 'm eus ket c'hoant da gaout unan gant div vrec'h kre rak ma teu un tamm ur barrad droug en ennañ 'm eus ket ma komañs skeiñ ganin e fell din gellet en em zifenn. Neuze pas unan gant div vrec'h re gre. An divesker. Oh, 'm eus ket c'hoant e vijen re hir, 'm eus ket c'hoant da gaout ur galouper. Neuze he doa skrivet, pas divesker re hir. Etre an daou. Etre an, ba ya, etre an divrec'h hag an divesker. Oh, amañ 'mije c'hoant memestra, 'nije peadra da gontantiñ ac'hanon. Neuze he doa skrivet ivez. Ha tak, kaset. An devezh war-lerc'h he doa bet ur respont. Ya, me a zo ouzh ho toare war a seblant, daoust hag e c'hellfemp en em welet? Oh ya, lavare Marie-Françoise, kerkent hag hiziv m'ho peus c'hoant goude lein, hag he doa skrivet e adres diouzhtu. Ha goude lein, hon oa klevet seniñ e petra ouzh an nor. Marie-Françoise oa aet da zigeriñ an nor. Ma, ne oa den ebet. E amañ emaon. O ma Doue, petra he doa gwelet dirak an nor? Un den n'en doa na divrec'h na divesker. Oh, va fourkez den, petra emaoc'h oc'h ober amañ? Ben, a lavare an den, emgav ho peus ganin? O ganeoc'h-hu n'eo ket posupl. Ah, n'eo ket posupl alato. Eo, a lavare an den. Ha ket, a lavare Marie-Françoise. Me eo, a lavare an den, goulennet ho peus unan ne nije ket divrec'h kre. Ma me 'meus ket divrec'h. Goulennet ho peus unan ne nije ket divesker hir. Me 'meus ket divesker. Ah ya, lavare Marie-Françoise, me me 'meus goulennet unan ivez a c'hellje kontantiñ ac'hanon. Hag an den a respontas, Gant petra a gav deoc'h am eus pouezet war ar sonetez?